Walang pera. Pag bigyan na ko ng piso, bibigyan ko ng pera mas malaki. Piso, piso! Piso. Piso. Piso lang. Piso. Awang piso lang? Oh, piso. Piso. O, kung ka 50 tan. Alam pa mo siya 50 tan? Ayan. Piso, piso. Piso. Naguyam. Nakita ako. Nakita ako. Nakita ako. Nakita ako. Nakita ako. Piso. Piso, piso. Piso, piso. Piso, piso. Anong sili? Ano bang 50 piso? Batit lang. Ha? Piso? Oh, piso. Ba't kaya? Piso? Ba't piso? Danak piso, kukang ka 50. Ay, ganun. Ay, ganun ba yun? Ayun. Ah, Madika, nabuya yon. Madika, nabuya yon. Tumuhin sana, napatay mo na.